yɛra ni ninkuri so bɛ ti ni ka tibiri maa. Din la maa n daa chaŋya ka o ti yuli napɔŋ ka yɛli ai niriba ŋɔ dini yɛtɔɣa bi tu naa maa ni yɛn bɔhi 6.4 na. Zola a mi binshɛɣu din daa niŋ so Naawuni ka Naawuni ti a liɣiri di guuri na ti nyɛ so taali a ka liɣiri zuɣu di guuri la kamani Naawuni bi larigi ma zuɣu ka bɔ daa nyɛ so taali di guuri la ku suhim Naawuni ka Naawuni ti a liɣiri ku ti a laɣim maŋli gumdi ka saa buli man yɛla maa nyama ka nyɛ ti daa chana ka ti moto short la petrol ka so baɣali ma ka cheegi n bia maa ka n bia maa bili moto maa paai ma na din lan sani n ti yuli o a nyini kana maa ku yuli ma yiko shɛli ka n sani n ku kala binshaɣu ka o naai ni 6.4 maa mi yiri bɛ ni o na bɔŋɔ o gba ni ko n sɔŋ ma shɛm ba 6.4 maa yi ka ni o bi nyɛ o niŋ shɛm Yaŋɔ. Yaŋɔ ka ya ya actor nyɛ o ninkurigu nyɛ o ka bia ka Naawuni baligi ti o pam ka ti o bihi pam ka biɛla. Ka o mali yaa ni o tooi hali 6.5 di ʒiya ni o maŋmaŋ bolli zaŋ sɔŋ tibbu ŋɔ ni o naan tooi bolli. Hali o bia gba o bi dɔɣiri o ka o di yɛli ni o bia maa ku tim 200 million ka o tibim o naan tooi o naan tooi niŋli o bia ni ku yɛli ŋɔ Naawuni ni chɛ ka nyɛ o wumdimi yɛlimaŋli ka n yɛla maa. O di nyɛ n kpɛŋɔ zuɣu n ku tooi boli o yuli n di yɛn bolila o yuli ka o gba tibira tibirimi. So a ni yi o sani wula ka di daa be a hankali ni wula ka a daa lihi biɛhigu? Ni o yɛlimaŋli ni daa yi o sani nandahima daa gbaai ma mi ni Naawuni ni bi baligi ti ma ka n tooi boli a liɣiri maa ti o maa. A di tabi ni a daa nyɛ lala liɣiri maa ti o, a daa naan nyɛ faako? M bi dihila a tabili domin n tibili bela Naawuni sani. M mi ni chana m pun di liɣiri pam. N ni kuli ʒiya ŋɔ n yina ka gbubi 5000 yi, n yina ka gbubi 6000 yi, n yina ka gbubi 7000 yi, ka di bi kpɛna n ku tooi kalli. Lala zuɣu m ma bia ku beni, m ma bia n-kuli nyɛ o ŋun nyɛ yani sakɛtiri. Naawuni ni yo o samli viɛlli. Alhaji Muhammad. Abdulrahman. Wow. Ban nim maa.